Ион Семенович, үтүө күнүнэн бүгүн биһиги бу Амма олоҥхоһут эһиэхэ кэлэн олоробут. Эһиги бу биһиги улууспут тыа хаһаайыстыбатын улууһа буоларын сибээстээн үлэни-хамнаһы ыыта сылдьар сүрүн салайааччы буоларын быһыытынан бэйэн бу ааһан иһэр сылга туох ситиһиилээх үлэ-хамнаска то улахан түгэннэри кэпсии түһэҕин да? Ааһан иһэр сыл үрдээччи сыл ааста диэххэ наада. Ол курдук биһиэхэ Амма улууһугар бу быйаннаах сыл буолла. Тойдакынаттан быйыл оппут, бурдукпут, хоттоскубут, оҕуруот аһа барыта төсүйдүк үүннэ. Былааннаммыт былааны барытын ыллыбыт. Аны туран ити сенаж сиилэс өттүтүгэр эмиэ туох баар былааммытын барытын аһары толордубут. Инньэ гынан быйыл биһи Амма улуугуттан кырдьык быйаннаах бу аһан эрэ диэн этиэххэ наада. Бурдукпут оттон бары билэбит, биһи бу кэнники сылларга оттон бурдугу күүскэ ыан бу семенной материал семенной хаһайыстыба буола үүннэр алмааппос ол курдук бэйэбит сиэмэбитин үүннэрбиппит үһүс сылбытын үүннэрдибит ол курдук атын регионда таха ылбаккабыт бу бэйэбит сиэмэбитин бэйэбит бу кормовойга уонна зерновой хаһайыстыбабытыгар ыһан олоробут. Ону кытта эти бу кэнниги ылларга эмиэ хоттоох бүтүтүгэр эмиэ семенной хаһайыстыба Памир Александр буолбута. Бу эргэ кини эмиэ бүгүн булаана бу нэһилиэнньэ өтүтүгэр бэйэтин хоттоопуйун сиэмэтигэр уонна дьоҥҥо туга маҕаһыыннарынан десанттарын оскуоланан атыыга эмиэ кини туга барыта баар буолла диэн тиэхинэ. Ити сүрүн улахан кыйыларбыт буолаллар бу кэнники сылларга тоҕо хана бу семенной материалы атын регионтан ылбакка бэйэбит семьябытынан бэйэбит улууспутун уонна республиканы тахааччы олоробут диэтиэххэ Тыа хаһаайыстыбабытыгар биир сүрүн туган боппуруоһунан сүөһү ахсаанын элбэтии буолар да сүрүн сорукпут. Итиннэ туох хайдаҕый балаһыанньа? Тугусунан бу биһи тыа хаһаайыстыба биэрэр параметра, правительство уонна тыа хаһаайыстыба министерствота биэрэр параметрдара үбүт такы параметр бар. Ол иһигэр төбө ахсаана ити продукция оҥоруута. Манна оттон биһи бүгүн оттон төбөбүт бу улуус үрдүнэн кыччаата диэтиэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ оттон дьон сааһырыыта уонна сыана үрдээһинэ баар. Ол иннэ биһи билин атын хайысханан үлэ үлэ буламмыт укуйдааммыт бу кэлэр ыллартан оттон иннэ бокумтук үскэ уруллан урук туорулуута билин уруллар. Инньэ гынан төбө ынах төбө ахсааныгар кыччаан бар. Ылгыбыт киэнэ сыл аайы иккилии үстүү биэстии уран эбиллэн кэллэ. Ону таһынан туох баар ити баалабай үүт ыамыгар буолун үүт туттарыыта, эт туттарыыта барытын туолла. Толорон кэллибит. Уонна ити кисломолочка кэннирэр эмиэ барын толорон тулаттан кэллибит диэх. Тыа хаһаайыстыбатыгар дьон условиятын тэрийэргэ, үлэлииргэ, үлэлииргэ хамсыырга условия тэриллэрэ биир сүрүн туох буолар? Тутуу боппуруоһа хайдах баран иһэрий? Бу туһунан иһитиннэрэҕин да? Оттон биһи бу кэнники сылларга олох элбэх тутууну туттуу диэххэ наада. Ити аҕандас хотоннору этэр буолҕа онча хотон буолла ити бааһынай хаһаайыстыба граннарыттан саҕалаан уонна улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар ити Жилмонский комплекстан холбооммут уонна ити коневация тутуулары эрэмэ үрдээх бэх программаны кыттабыт Амма улууһа. Быйылгы туохха бу 2 сылга үс хотону киллэрдибит. Ити Чакыр нэһилиэгэр Кэскил хаачыстыбы хаһаайыстыба иккис учараттаах учарата киирбитэ. Ону таһынан оттон Болгур нэһилиэгэр ити саҕанахтара тэрилтэтигэр бу икки 30 төбөлөөх уонна 100 төбөлөөх отонно киирдилэр. Ону таһынан зерноскладтары туттубут. Бу кэнники сылларга тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ үрдэ улахан болҕомто ууран эрэр. Бу икки сыл буолла. Тоойдоххына бурукку ыларга биһи урукку складта, хибискэ тутулуу складта бу барыта курдар курдары эргэрэн тэстэ тураллар этэ. Онон бу Амма холкуоска былырыын, быйыл туттубут, былырыын ылан баран быйыл үлэ киллэрдибит. Уонна оо абага диэн абаҕа хаһаайыстыбатыгар эмиэ тыһыынча тонналаах ити дьон ыскааттар киллэртээдибит. Уонна үрдэ улахан көмө диэн наада. Холобур абаҕалар урукку ылларга тулаҕа ыскаакка туппут буолбаттар быйыл таһаҕас киирэн туох баар бурдуктара барыта киирдэ диэн наада. Уонна коневаза титиэрилэһэбит биһи бу олохто така коневаза буолла бу 15 сылтан ааҕалбытынан. Онно быйыл үс коневазаны ыламмыт эмиэ бүгүн СКБК Болугур, СКБК Острода уонна КПХ Эргэ диэн Карканов Алексей Афанасьевич Бохомусун нэһилиэгэр ылана туттан киллэрдилэр итиэхэ Быйыл биһиги Амма улууһа ат спордун федерациятыгар бастыҥ улуус буолбут дии. Бу оттон кэнники сылларга ат спорда үрдээх улаатта. Ханнык даҕаны республика үрдүнэн улуустар бары дьарыктанар буоллар бу үрдүк хааннаах атынан. Манна то биһиэхэ Амма олугар икки трен отделение бар. Бу Анатолий Дожбаевич Плебитов хаһайыстыба. Онно СКБГ Строд Баһылай Балыс Тимофеев аатынан эмиэ икки трен отделениеҕа икки бааллар була дии. Онон быйыл хаамай бу кэтэһиилээх туохпут диэн 2018-ка Анатолий Тойбашев кыайан турардаах. Ол кэннэ бу өр баай строттар үлэлээн үлэлээннэр 203 миэстэлэргэ таһырдьыбыттара. Ол гынан баран быйыл бу хаҥа атыыланнар диэххэ дуу ыланнар Ламан Ильича аппытыттан Амма улууһугар үрдэ улахан бастаан Ил Дархан кубогын ылан Амма улууһугар үрдэ улахан үөрүүнү аҕалла диэххэ. Биир эмиэ бэлиэ түгэнинэн биһиги олох үлэ геройа тэҥниир биир дойдулаахпыт Туора ферма хотуна диэн ааттыыр, таптаан ааттыыр Аграфена Сутакова 85 сыла. Бу юбилейдаах сылга эмиэ туох үлэ-хамнас барбытын этэҕит? Ата бу быйыга быйыл оттор аан сылга республика Ил Дархана бу үлэ сылынан биллэрбитэ. Онон то биһи эмиэ ол сылга түһэннэрэн то биһи киэн туттар дьоннорбут үбүлүөйнэй дааталардаахтар. Ол курдук хаамыт били убастыыр киһибит Аграпина Егоровна Сутаковабыт 95 сааһа быйыл билэтээбиппит. Онно туора алааһыгар кини аатынан ыанньыксыттар тэрийбиппит улуусунай. Уоннаттан Наумов Дмитрий Федосеевичпит быйыл эмиэ 75 сааһа, бу биһи бары билэр киһибит. Тыгастыттан бу үлэһиттэн таххан холкуос директорын аҕалаан, устухаалаан улус баһылыга, Тыгасты министра бу Саха Республикатын правительствотын председателин солбуйааччынан, уонна Ил Түмэн депутатынан постоянный комитет, аграрный комитети алайбыта уонна таһаама туга диэн саха норуотун уруйааччыта буолла дии. Кини быйыл оттон үрдэ олоҕун тэрээһин буолла. Ол тэрээһин чечинэн эмиэ бу Дмитрий Владимировичка биһи идэһэ бырааһынньык кини аатынан оҥорбуппут. Үрдэ элбэх киһи кэлэн кыттан, үрдэ элбэх үчүгэй тэрээһин буолла диэн этиэххэ наада дии Оннуттан киэн туттар дьоннорбут Александра Николаевна Цыпанина быйыл эмиэ 75 сааһа Матрона Васильевна Иванова заслуженный зоотехник Хадаҕай нэһилиэгэ билин үлэлии сылдьар Хадаҕай улууһун хаатына хаһаайыстыбаҕа кини эмиэ быйыл 70 сааһа юбилейдаах сааһа. Инньэ гынан быйыл үлэ сылыгар өйдөөх үчүгэй Ылгатта биһи хаамыкин дьоно бу бары юбилейный даталары буолан үрдээбэх тэрээһиннэр буоллулар. Онон ити тэрээһиннэр өттү сүрдү биһи болҕомто ураммытыттан бу тэрээһиннэр ыыттыбыт. Кэлэр сылга, бу үйэн эрэ сылга, 2024 сылга ханнык туох былааннар баалларый? Уосунан бу кэлэр сылга үрдэ улахан үлэ барыттаах. Ол курдук бу 2024 сыл бу тыһаачтыбытын механизм олоруйаттаах. Ол аата 2-бир сылга биһи бу атын механизмга олоруттаах. Тойдакана бу бу үлэлээн кэлбит механизм уларыйар. Оннуттан бу механизм уларыныгар биһи улуус тыгаачтабын стратегиятын оҥоруттаахпыт. Ол эбэтэр бу кэлэр сыл август балаҕан ыйа дылы биһи Бу стратегияны бүтэрэммит, тыаҕаччыта көмүскээммит, көмүскүөттээхпит. Бу манна тахас биирдии нэһилиэк баһылыга, экономистэр, хаһаайыстыба салайааччылара бары оттон ылсаммыт үлэттээхпит. Бу стратегиябыт 2 үбэ 5 сылтан 2 32 ылгылыы булуоттаах. Оны хас биирдии хас биирдии тутууларбыт, хас биирдии хаһаайыстыба хайдах үлэлиирэ, хамныыра барыта киириэттээх стратегия. Онон ити механизмлары күүскэ ысыттаахпыт этиэхпин баарабын. Оннуттан эһиги ылга бары билэбит олоҥхо ыһыаҕа булаары турар. Биһи онно төмиэтэ хаһаайыстыбалар эгитэ олорор хаһаайыстыбалар бу дьон эргэ. Биһи эмиэ улахан болҕомтону ылабыт. Манна тойдахына бүгүн этинэн аһынан, кымыһынан, бырпаҕынан биһи таҕааччыйаттаахпыт диэн былаанныбыт, түлэлиэттэхпит диэн. Онон диди улахан событиеларга инник үлэ барыаттаах диэн этиэхпин баарым. Оннуттан кэлэр сылга биһи туохпут субсидияларбыт ставкалары арыы уларыйдылар. Тойдакана үүккэ берилер хаччыбыт 60 кой буоланна 65 кой буолар ыһыыга берилер бу бурдук хаһаайыстыбатыгар берилер хаһаайыстыбаларбытыгар 10 кой 13 кой буолар. Ити оҕуруот аһыгар 4 соккуой буолар, урут 35 соккуой этэ. Уонна хоттобуга берилер, ити гектарга берилер туохпут 105 соккуойтан 35 соккуойга тахытаат. Биһи тэрээһинэ хаайыстыбаларыттан ыҥыра мунньахтаатыбыт улуус баһылыгын уровеныгар. Онно бу баһана хаайыстыбаларын ыттааммыт эмиэ үрдэ үчүгэй киэн көрүк остуоллары оҥортоотубут. Туох кыһалҕа баарын, туох проблема баарын. Онуттан ити ырытыы кэм түмүгүнэн оттон бу Степан Николаевич бэйэтин оттон өйөбүлүнэн диэхэ да бу кэлэр сылга биһи бу хаайыстыбатыгар кырата охсумма көрүллэр тур. Окон барантан наһаа улаҕана оконан барантан биһи улууспуту бу кэнниги инник үп көрүллүбэтэх умма көрүллэн эрэр. Онон биһи бу куттуһанаммыт эффективность ба буолтаах тоодохана бу үттен биһи тутуктаартабып. Түбэх сааны кичче уттаах продукция бииттээх тиҥҥэ үлэҕэммис барыттаах. Бу Комопродовство диэн программата үлэлээбитэ ыраатта 2017-16 сыллартан үлэлиир. Бу программата биһи улуускуттан кэллибит. Ылай үчүгэй программа тоҥоһуллан семья ылыытыгар, күрүө оҥоруутугар, сир оҥоруутугар, техника ылыытыгар бу программа үлэлиир. Именно кормовой ыһыылаах уонна зерновой ыһыылаах хаһаайыстыбаларга. Манна да быйыл эмиэ биһиги программа кыттаммыт 13-11 трактор ыллыбыт. Ону таһынан бу түөрт навесной техникалар ыллыбыт. Сөп онно бу лизинговай программа кыттан быйыл аһаамылтын Амма Ауамгинскай улахан кыамталаах трактор ылла ити ырсыды 2 диэн ырсыды диэн трактор ол трактор будуттан посевной комплекстаах ити суммата бэйэтин киинэттэн бэйэни тахха мөлүйүөннээх сумма буолла. Ону таһынан бу ООО Абага хаһаайыстыбатыгар эмиэ Вектор комбайн ыллыбыт. Ону таһынан Помин Александр Константиновичка эмиэ бу лизинговай программа кыттаммыт эмиэ улахан комплект трактор ыллыбыт. Инньэ гынан барыта холбоон 75 мөлүйүөн таххалаах суммалаах бу үп харчы көрүллэн бу программа кытынныбыт диэхинэн. Онон үрдэ бу кэнники сылларга болҕомто үрдээн ууруллар буолла бу тыа министерствота правительство өттүттэн осына бу кэнники урукку техника түтүгэр олох отон элбэх болҕомто ууруллан элбэх техника кэллиэн технадамма улуугар. Отон былырыын строт хаһаатынан хаһаайыстыба докумуонун туттаран бу хастыылы үлэ-хамнас учет баран кини плем хаһаайыстыба эбит буоллаҕына билигин кини конезавод статуһун ылла. Ол аата саҕа бу республика үрдүнэн аан маныгынан строт аатынан хаһаайыстыба конезавод статуһун ылла. Айах хонуктаата эмиэ СКБК бөтүммүт бу плем урукку ыалларга Билим хаайса статуһун ылла. Ити үрдэ олоҕон Российская Федерация билим статуһа ынах сүөһүгэ. Ол иһин урукку ылларга бары билэбит бу бөтүүн чакыр болугур хаайыстыбалары племенной статустаатилар. Ол каламантан плем үлэ күскэ барбакка отон такка албыттара. Онно бу кэнники үбэччэ курдук буолан бараммыт бу ынах сүөһүгэ отон бүтүн хаайыстыбата Аграпина Егоровна Стакова үлэлиир бөтүн хаһаайыстыбата племенной статустаах буолла. Оттон кэлэр сылбыт ситиһиилээх сыл буоллун диэн, бастан туран быйаннаах сыл буоллун диэн баҕарабыт. Онно хас биирдии хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр, Бамма улууһун дьонугар-сэргэтигэр баргытыгар оттон туох баар главное доруобуйаны, оттон хаһаайыстыбанан үлэлээн-хамнаан продукциябыт элбээтин, Бэдэр ыччат бу тыа сыһыннын диэн ата баҕанаалаахпын. Онон барытыгар дьолу-оргуну, ситиини баҕарабын.